أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، دخلنا في شهر جديد، شهر مبارك وخير والبركة. Watukufu, risa rindjiya harimwa mwezi mrodji oharimwa ye mezi mitukufu ya Usilamu. Haina mwezi wandjiya wo baliya ze baraka zahao. Sontsi piya ngaridjuwao ukana rika harimwa Rabiul Awwal, rindjiya Rabiul Thani, rindjiya Jamadil Awwal, rindjiya Jamadi Thani. Rindjiya harimwa mwezi wa khairi, rindjiya harimwa mwezi wa baraka, rindjiya harimwa mwezi wa kheri, harimwa tarehi ya Usilamu. Wo mwezi wa nyumeni ikao ndo randjiya harimwa Usilamu, harimwa zinu zambwao nde ze Jamadi, ikao zona kheri ndji, zona mariziki, zona baraka, zona mifunguo mindji ya kheri. Aizo, handani ngarimbushiriyao ni mwezi mwema wa kheri wa kiislamu ikao undjiya, mwezi wambwao Jamad, ikao zinu mezi mitukufu, ngapvo ze Jamadi Ula, ngapvo ze Jamadi Thani. Haizo inu mezi yendza baraka, mezi yendza kheri, mezi yendza manufaa mendji, mezi ikao yo ubaliya mariziki mendji udja ho malahoni, mezi ikao yo ubaliya unono, mezi ikao itukuziwa, yona kheri, yona neema, mezi ikao ngiyo na tarehi yindji harimwa Usilamu. Aizo raha redja ndjiya oharimwa ze barnamaji zahatru, ngaritoao ifatiha, Mwenyezi Mungu adjaliye o mwezi wa nyumeni unu ikao risa rindjiya o mwezi unu rangu ndo usiku wa djana uhondra leo. Mwenyezi Mungu adjaliye o mwezi wa nyumeni unu, Mwenyezi Mungu adjaliye ukaye mwezi wa kheri nasi, ukaye mwezi wa baraka nasi, ukaye mwezi wa manufaa nasi. Mwenyezi Mungu adjaliye o mwezi unu ukaye mwezi wa unono na baraka na maesha mema. Mwenyezi Mungu adjaliye haina ulo mwade, Mwenyezi Mungu amnike unono, haina ulo harimwa taabu, Mwenyezi Mungu amtoleze taabu zahahe. Mwenyezi Mungu adjaliye ke mezi yapvira ila rika udja rihosiwa zembi, pvala rika uhosiwa zembi. Mwenyezi Mungu adjaliye ke mezi yapvira pvala rika udja ritolwa ze lagini, ritolwa ze husuda, ritolwe matsomayi, ritolwe masahiri, ritolwa zembi. Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu ikao ndo wandjiya, Mwenyezi Mungu adjaliye ke unu mwezi waribeliliye za kheri, waribeliliya manufaa mendji ya kheri. Mwenyezi Mungu adjaliye ke unu ndo mwezi ikao Mwenyezi Mungu ngudjo buliya emilango ya kheri. Haina mndru ikao ngwandzo ahundre mndrumme, Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu ndo wabaliya o wandru waume wa kheri wa sitara. Haina wandzo yahundre hazi, Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu ndo wabaliya ze hazi za kheri na baraka. Haina wandzo yazaye, Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu ndo wabaliya ye mariziki mendji ne mifunguo ya ho wana, haina mndru wandzo yazaye. Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu ubaliya unono, haina ulo mwade, ulo na diabète, ya ulo na ntasio yimtabishao, hau ulo na kanseri, hau ulo na AVC, hau ulo na mbwade za hitswa, uza mbani, hau za kyste, uza fibrome, haina qualité ya uwade. Mwenyezi Mungu nadjaliye ke o mwezi unu wa nyumeni wa kiislamu ike unu mwezi wa kheri, uribeliliya kheri. Mwenyezi Mungu adjaliye ke o mwezi unu uribeliliya mariziki, uribeliliya neema, uribeliliya ndjema. Haina ikao ngwandzo afanye msafara, Mwenyezi Mungu ambuliye msafara wahe ukiri yende ho yandzo yende. Haina mndru ikao ngwandzo yahundre examen, Mwenyezi Mungu adjaliye yahundre examen. Haina wandzo yahundre permis, Mwenyezi Mungu adjaliye yahundre. Haina usomo, Mwenyezi Mungu adjaliye yahundre misomo ya kheri. Haina wandzo mapapier, reka nationalité française, reka nationalité ndrwadji, reka ngwandzo ahundre séjour ya 10 ans, reka ya 1 an, reka récépissé, reka makartasi ya mariage, reka makartasi ya maesha, reka ya uhayati, reka ya kifamille, reka ya kimaesha. Haina mndru ikao ngena haja, Mwenyezi Mungu amnike ze haja zahe o mwezi unu ikao risa rundjiya, Mwenyezi Mungu adjaliye o mwezi unu utsihise raha haina mndru pvanu yadjanikwa ze haja zahe. Amin. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mungu nadjaliye o mwezi unu ikao risa rindjiya, o mwezi unu utsikome, utsihise raha haina mdzima ndasi yadjanikiwa ze haja zahahe. Haina mndru ikao ngena besoin, Mwenyezi Mungu amnike ze haja zahe, o mwezi unu raha wedjahisa, o mwezi wa nyumeni ikao risa riwandisa. Mwenyezi Mungu adjaliye yarisamihe madhambi yahatru sontsi piya harumwa o mwezi unu. Haina dhambi ralifanya oharumwa emaesha yahatru, Mwenyezi Mungu arisamihe madhambi yao. Mwenyezi Mungu aridjaanlie rike wandru wa mbepvoni. Mwenyezi Mungu arinike umri mwindji na unono na baraka na ufanya ndjema. Mwenyezi Mungu arisamihe dhambi zahatru, rasi ro wadzadze hatru, re makoko hatru, ro wanashe hatru, re ze famille, re ze djamaa. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rikaye wandru wa kheri. إن الله بالإجابة جدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Hayina mndru natriye niya yahahe ritowe Fatiha ili rindjiye harumwa edarasa. Hauka kapvatsi dakika zindji za ulatsa, uka ngasina ndrongoo zindji randzo rizambe usiku wa leo, tsena ngizo très important. Ye épisode ya leo yinu, épisode spécial. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة الفتوح, Fatiha ya mifunguo ya kheri, فاتحة تيسير الأمور, Fatiha ya usahilisha hayina zilo ndziro, فاتحة تفريج الكربات, Fatiha ya utowa ze ndziro ndziro, Mwenyezi Mungu zirende nyambu. فاتحة الشفاء, Fatiha ya unono, hayina ulo mwade umnike unono, فاتحة الشفاء, Fatiha ya unono, فاتحة جلب الخير, Fatiha ya udjana hayina za kheri, فاتحة جلب الخير, Fatiha ya ubuwe milango idjane za kheri, فاتحة الشفاء, Fatiha ya unono, فاتحة قضاء الحوائج, Fatiha ya urinika ze haja zahatru, فاتحة الخير والبركة واليسر, Fatiha ya urinika za kheri, فاتحة الذرية الطيبة, Fatiha ya udjana wana wa kheri wa baraka, فاتحة تحصين وتحفيظ وحفظنا من كل شر, Fatiha ya urihifadhi ne zembi, ne uhifadhi ne masahiri, ne ze husuda, ne matsomayi, Fatiha ya urihifadhi ne zembi, Fatiha ya kheri, فاتحة الخير، فاتحة البركة، فاتحة تيسير الأمور، فاتحة تيسير الأمور وجلب كل الخير، وفاتحة تيسير الأمور وتفريج الكربات وتيسير الأمور وقضاء الحوائج، وتفريج الكربات وقضاء الحوائج وشفاء كل مريض، وشفاء كل مريض، وشفاء كل مريض، وتيسير الأمور يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، وصاحب كل فريد، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مانع من كل مخيف، ويا مانع من كل مخيف، ويا مانع من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم بارك لنا في أموالنا وفي أولادنا وفي أهلنا. بارك لنا في صحتنا. اللهم بارك لنا في أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها كبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, raha redja ndjio harimwa darasa, ngamdjo unisamihi, haukana risa rindjia harimwa mwezi wa nyumeni wa kheri na baraka. Risa ridjitolea ze Fatiha, mdjo unisamihi, épisode ya leo ngiyo très important, ine mndru yaishiye. Haina tsuwahi ya partager, yapveze ya partager vidéo haraka, tsena haraka, ya tsuwahi yatie ceinture, yatie j'aime yahe ceinture, surtout tsudjandza mndru ya partager haku ye vidéo haku usiku wa leo, hauka ngiyo na ndrongoo zindji na secret zindji, surtout ngapvo na habari zindji za eri darasa, na za dini, na za imani, na ndrongoo zindji secret ndjoko zidjo usiku wa leo. Hayizo raha redja ndjio harimwa ye thème, watukufu, ngamdjo unisamihi, emana risa rindjia mwezi, déjà rirenge muda mwindji, rindjia harimwa mwezi wa shizungu ula wa 2021, déjà ngasi harimwa mezi mitukufu ya kiislamu, déjà harimwa ze djamadi zinu, mezi ya baraka, mezi ya kheri. Hayizo tsi bahiri bakishana mezi mili no mwezi wa Ramadhani, ngamdjo unisamihi, emana rirenge muda mwindji ridiwaza owafu wahatru, na pvo owafu wahatru kedjabidi riwadiwaze, ridi tsena rirenge dakika mbili ndraru za kamili, ridi tsena ritowe Fatiha ya owafu wahatru, haukana mayiti wola yehambwa الميت كالغريق. Mndru yahafa wola hama mndru ulo baharini asinwa. Mndru ulo baharini uno madji, halafu nguno katsunda mndru wa msauve, ينتظر دعاء. Ngulindo dua idje imsauve. Mndru yahafa, wola hama mndru ulo baharini yazama, halafu katsudjua utsunga, ngutabiho, nguzamo, halafu roho yahe ngetapalao, ngutsaho mndru, ngudona hale, hata wadjaka upvira meli ya umarkabu wa umu vedette idje imsauve. Hayizo, yenda ipvi ko msauve, nde dua. Fatiha, iyo nde mbendru kusauve mndru ulo kaburi. Embendru ulo kaburi ne ilinda dua. Hayizo, ngamdjo unisamihi rirenge dakika mbili ndraru, resheleye owafu wahatru, madama redjeshelea romboze dua Mngu arinike ze kheri omeza nyumeni inu ya ndjia yinu ya kheri ya kiislamu ze djamadi zinu. Mnisamihi ritowe Fatiha spécial rikusudie tsena owafu wahatru. Haina mndru riredjeze ila raka udu ifanye mezi yapvira. Nariredjeze, haina mndru yatiye harimwa ze commentaire zahe yakusudiye owafu wahahe, ritsilemewe, bo fu wakati ngwendao, ritsilemewe ba wo ndo wafu wahatru, warifanyiliya zindji, radjwandza rizifanye, haina ulo na mdzadze wahe, ulo na mbaba wahe, ulo na koko wahe, warifanyiliya zindji, makoko wahatru, warizaliyo wadzadze no wababa, warifanyiliya zindji, karina ushinda riwalipve, haizo naritsowaombela ze dua ba ende djo wafayi, djo wahifadhwi ho kaburini waliyo, kapvatsi kado kuu hama ndiyo, ikao mi umwambiyani hakuu ukana, omara Mwenyezi Mungu, waka udo wona emawali wa Mungu, no wababa hawo wado waona tabirini, wado washukuriya, no wananya ukana, Mungu na ubariki ba, djana hunsauvé, tsi wahitsika harimwa danger, na kotsaha niremwa marto za moro, be ye dua wanombele yayo, nde yaka udja inisauvé. Izo Mwenyezi Mungu havumbua harimwa Qur'ani, hamba والذين جاءوا من بعدهم يقولون، والذين جاءوا من بعدهم, nda wale ikao wo hudja après, يقولون, wo hamba, والذين جاءوا من بعدهم, yaani ndo Waislamu wa kweli, wo hudja après, wado ombeleya dua, wala watrende, wado ombeleya dua, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awanike za dua, Mwenyezi Mungu namba harimwa Qur'ani, الذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا, Mwenyezi Mungu arisamehe madhambi, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Na wala wananyasi watrende. Haizo, lazima rudo ombeleya ze dua pva. Haizo namnisamihi rirenge 1 minute au 2 minutes, watsina uletsa, haina mndru yapvo yavumbuwe ye famiyi yahahe, ye utsudjo utiya commentaire yakusudiye maiti wahe, ngudo djwa teze j'aime yamkusudiye ho rohoni, Mungu nguone ho roho yaho, Mungu nguono utsidiwaze, utsiwadhulumu. Surtout eka ngombo dua wawe she, yo tsi sawa na dua ya wandru wendji. Wandru walo pvanu piya ngwambao amina. Yaani kutsudjwa ndo pve wali, ulo pvanu, ما اجتمع قوم إلا، ما اجتمع قوم من، yaani hasibabu ya Mwenyezi Mungu, ndjo nisanya wandru mlo YouTube. Haina wandru waundjiliana, hasibabu. Basi Mungu yetsodjaaliya opvahanu pvala pvwakaya wali. Mungu udjaaliya pvwaka wali oharimwa owandru wali. Izo karitsudjuwa ye wali ulo pvanu ndo. Yaani wali, ye koko ndo, ye mdzadze ndo, ye mbaye ndo, karitsudjuwa ye wali ulo pvanu. Izo ze dua zo uka kabuli. Tsi basi, dua ya wendji, yo tsi sawa na mndru mdzima. Eka riwombo dua ritsanganya hutiya mdzadze waho, hutiya koko waho, hutiya mdjomba waho, apvo ye dua ngendao ha ujumlifu. Yaani mdzadze waho endere wa dua za wandru wendji. Apvo tsi nde yapvo basi, sha ndo wandru wanu piya walo pvanu, ngepvesho mdzadze waho, ipvesho mdzadze waho, ipvesho mbaba waho, piya nge ndo wandru izo, yapvo ngondo wambilo ka, djuha bo mdzadze ba, e mwana waho hauhombela dua. Tsi basi, haka sababu ile tengo ilo li utari mwe dua iyo, Allahu Akbar. Djuha bo koko undjo harimwa ze neema zinu, tsirende, djuha ba, wende mdjuhu wahaho, au vumbuwa ho tengo niho, ye dua yakahombelwa o Uislamu, hutilwa bo hari yapvo, djuha urenge ze neema izo, uroko harimwa ze tabu izo, angaliye furaha mdzadze mndru yakokaniyo, izo haina mndru, na vumbuwe o wafu wahahe. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك تعلم جميع أمواتنا وأمواتنا إنك تعلم جميع أمواتنا. Mwenyezi Mungu ngodjuo o wafu wahatru haina mndru ulo pvanu. Ye mfu wahahe, ye maiti wahahe, ika ngudjo mvumbuwa. Reka hafiwa ni mdzadze, reka mbaba, reka koko, reka mbaye, reka wadjomba, reka fami, reka wana, reka mwandzani. Haina mndru pvanu ika ngudjo vumbuwa maiti yapvo, djaaliya ye maiti uwo. Yeze dua zinu ziwaswili ye maiti uwo, ziwaswili ze maiti izo, ziwaswili o wafu wao. Ho makaburini ika ndo waliyo, zende zawahundre harimwa kheri. Haina uliyo harimwa tabu ye dua yinu, imwaswili, imtowe harimwa ze tabu izo. اللهم اجعل هذا الدعاء, djaaliye dua yinu, فكاكا له من النار, yende yawahifadhwi no mndro ne ze adhabu za kaburini. واجعل هذا الدعاء فداء لهم من النار, djaaliye dua yinu yende yakaye fidiya yahawo ne zembi zahawo, iwa protégé ne zembi zahawo makaburini waliyo. اللهم اجعل هذا الدعاء فكاكا لهم من النار, yende yawatowe harimwa ze baya la ho mndro la kaburini. واجعل هذا الدعاء فداء لهم من النار. Udjaaliye dua yinu yende yawaswili ikaye fidiya yahawo ne zembi zahawo ika ndo wazifanya. واجعل هذا الدعاء, udjaaliye dua yinu iwawaswili ho makaburini. إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم. Ika yende iparisa maiti wa mndru fulani ulo pvanu, mndru wonge mndru mwema, ye dua yinu yende yamwendjezeze yake mwema zaidi, yake na neema zindji zaidi. وإن كانوا مسيئين, ika yende iparisa wandru ika wavumbulwa harimwa ye dua yinu, iwaparisa ho makaburini waliyo ngo harimwa wandru wayi na ndrongo mbi na uadhabu, ni إن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم, djaaliye dua yinu yende yawanguliye madhambi yawo, iwatowe harimwa zembi izo, iwatowe harimwa ze tabu za kaburini, iwatiye harimwa ze neema za kaburini, iwatiye harimwa ze baraka za kaburini, iwatiye harimwa ze jardin za ho kaburini. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Iwatiye harimwa ze jardin za hembe, ya Rabbi. اللهم اجعل هذا الدعاء، اللهم اجعل هذا الدعاء، اللهم اجعل هذا، djaaliye dua yinu iwaswili owafu wawo, ikao haina mdzima pvanu ngudjo vumbua emfu wahe, kamdru mtari mwa commentaire, kamdru hatso mvumbua hwetswani, kamdru hata j'aime hamweshelee, kamdru de roho, haina mdru kamkusudia. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا هذا الدعاء. Mwenyezi Mungu ngudjuo ndrika uri wakusudia oharimwa edua yinu. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا هذا الدعاء. Mwenyezi Mungu ngudjuo owandrika uri wakusudia oharimwa efatiha yinu. Harimwa owafu wahatru, ze maiti zahatru, من قصدناهم, wandru wakusudia. وأنت تعلم بأسمائهم, ngodjuo emadzina hawo ka fulani havumbua mdru fulani na fulani havumbua mdru fulani. تعلم بأسمائهم, ngodjuo emadzina hawo pia, haina mdru pvanu yavumbua mdru yapvo sa ngodjuo emadzina yawo, wandru ngodjuo mahala waliyo. تعلم بأسمائهم وتعلم نسبهم, ngodjuo ze nasaba zahawo ka ola yavumbulwa, ola fulani yazalwa ni fulani, be sha emadzina ngafanihanao, sha Mungu ngodjuo ka uwo fulani, fulani. الله أكبر. وأنت تعلم أسماءهم, ngodjuo emadzina hawo, وتعلم نسبهم, ngodjuo ze nasaba zahawo ne ze fami, uka ola havumbua mdru fulani, le dzina ilo ngalifanana, sha husa udjuo ka uwo fulani nde yakusudiwa fulani, be sha le dzina ngalingilo na wandru wendji sha hudjua ndo be yakusudiwa. لأنك تعلم نسبهم وتعلم أصولهم وفروعهم. Hauka ngodjuo ewazalwa ni ndopvi walanda hupvi ye fulani ye ndopvi pia ngodjuo, تعلم أصولهم وفروعهم. اللهم إنا نسألك بهذا الدعاء، نسألك بهذا الدعاء، نسألك في هذا الدعاء أن توصل ثواب هذا الدعاء، أن توصل ثواب هذا الدعاء إلى أمواتنا، إلى أمواتنا في قبورهم، في قبورهم. اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور، uwaswilishe dua yinu yende yake mwenje na nuru homa kaburini waliyo. والضياء والفسحة والسرور, yende yawabuliye makaburi yahawo yake maraji yake harimwa ze jardin za mbepvo. والفسحة والسرور, iwatiye furaha na raha. Wake harimwa furaha na raha makaburini waliyo, فسحة والسرور والبهجة على أهل القبور. Iwatiye uzade na félicitation makaburini waliyo, wambilwa ukana mdjuhe mrenge ze neema zinu mwerewa inu Fatiha. Na mdjuhe mvukishiwa mdjo harimwa ze neema ye dua mwaombelewa, waye nde mwana, waye nde mdjuhu, waye mwandzani, waye fulani, haka sababu ye dua inu tsiyo idja. اللهم اجعل، اللهم أوصل هذا الدعاء، اللهم أوصل ثواب هذا الدعاء إلى أمواتنا، إلى أمواتنا، إلى أمواتنا. وأنت تعلم وتعلم أسماءهم ونسبهم وفروعهم وأصولهم. اللهم إنا نسألك أن تتقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم خاصة أمواتنا، خاصة أمواتنا، وأنت تعلم أسماءهم. اللهم إنا نسألك بمن قصدنا هذا الدعاء، أمواتنا، أمواتنا، آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، إخواننا وأخواتنا وأخوالنا وعماتنا وعماتنا. اللهم إنك تعلم جميع أمواتنا، أبناءنا وعماتنا وبناتنا وبناتنا وآباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، أخواتنا ومشايخنا ومعلمينا، وكل من قصدنا، كل من قصدنا لهم هذا الدعاء. اللهم أوصل ثواب هذا الدعاء إليهم في قبورهم. اللهم نور لهم في قبورهم. اللهم نور لهم في قبورهم. اللهم وسع لهم في قبورهم. اللهم نور لهم في قبورهم. وسع لهم في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم لا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم. اللهم أبدلهم في قبورهم دارا خيرا من ديارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، واجعل الجنة مثواهم. اللهم، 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 اللهم نقهم من الخطايا. اللهم هؤلاء الموتى أمواتنا، أمواتنا. اللهم هؤلاء الموتى، اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم، واجعل الجنة مثواهم. اللهم يا مجيب الدعوات إنك تعلمهم وتعلم أسماءهم، يا خالق الخلق، اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم، اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم، اللهم اخرجهم من ضيق اللحود، watowe harimwa ze tabu za kaburi, watowe harimwa shidza sha kaburi, watiye harimwa nuru yahe le kaburi, watiye harimwa neema za kaburi, watiye harimwa ze jardin zahe mbepvo, watowe harimwa tabu za kaburi, watiye harimwa ze raha za kaburi, watiye harimwa ze jardin zahe mbepvo. اللهم اخرجهم من ضيق اللحود ومراتع الدود، watowe harimwa tabu, watowe harimwa ze nyoha za kaburi, watowe harimwa ze nyoha ne ze scorpion za kaburini, watiye harimwa ze jardin za mbepvoni ne ze neema za madji mema ya hunwa ya kaburini ya kheri na shahula shema na malaika na baraka na kheri na neema. اللهم اخرجهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنتك جنة الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة وفرش مرفوعة. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم اجعل في قبورهم الضياء والنور، اللهم بارك لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم ولجميع موتانا وموتى المسلمين، واغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا رب العالمين. Uridjaaliye pvatsu wakati ridjo waswili ho makaburini ho. Uridjaaliye pvatsu wakati ridjo waswili makaburini ho, makaburi yao yake harimwa ze jardin zahe mbepvo hosoni mwatru. Uridjaaliye rihundre wandru wadjo doreshelea pvatsu rombela ze dua, ze dua izo zike za kheri na baraka. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا واعف عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.